Awe nos ta toca e tema di traficacion di hende. Na Aruba nos tin Coördinatiecentrum Mensenhandel Mensensmokkel, CMMA, cu ta hopi activo riba e punto aki y ya na varios ocasion den conferencianan di prensa nos a trece padilanti pakico esaki ta un tema asina importante pa Aruba. Aruba lamentablemente ta un pais cu ta vulnerabel pa e tipo di abusonan aki y nos no kier pa e cosnan aki pasa riba nos dushi baranca. Awe nos énfasis ta bai ta mas na aspekto di enseñansa na nos hóbennan i na e papel ku mayornan por hunga den esaki. Siman pasá, CMMA a lansa un aspekto, un parti nobo di e pakete di enseñansa riba loke ta trata mensenhandel i mensensmokkel, trafikashon di persona. E kampaña aki yama No Kai den Trampa. I pakiko nos ta haya ku esaki ta hopi importante i mester bin ku un kampaña asina pisá i yamativo? Ta pasobra nos ta preokupá pa e siguridat di nos hóbennan online. I esei ta un preokupashon ku nos tin aki na Aruba kaba. Nos hóbennan ta un grupo hopi vulnerabel, i esaki ta rònt mundu, pa loke ta e fenómeno di trafikashon di hende online. Mas i mas di nos hóbennan ta usando medionan online manera internet komo medionan di komunikashon. I muchanan i hóbennan ta wòrdu rekrutá asina via di medionan sosial, via di e plataformanan online di dating, pa muchanan i hóbennan duna mas informashon di nan mes, pa nan duna detayes asta di unda nan ta, unda nan ta biba, i e informashon aki ta bai di biaha den man di hendenan ku talves tin mal intenshon ku e muchanan aki. I nos ta mira tambe ku abuso seksual i otro tipo di di abusonan ta tumando lugá mas i mas virtual. Potrètnan, videonan di nos hóbennan ta wòrdu bendí i rebendí na hendenan rònt di mundu. I p'esei ta hopi importante pa aki na Aruba tambe nos pone atencion na e problema aki i e riesgonan i e peligernan eigenlijk cu tin den internet. I no solamente nos hobennan nos kier haci alerta pero awe mi kier haci un apelacion especial riba nos mayornan. Paso como mayor loke nos kier ta e miho pa nos yiunan. Nos kier por proteha nan, defende nan di tur cos malo cu tin. Komunikashon ta keda algu hopi importante entre mayor i yu. Tambe ora ta trata di kosnan online, manera internet, manera WhatsApp, etc. Nos ta mira ku tin biaha tin muchanan i hóbennan ta sinti nan mes asina insigur òf talves ku asina tantu bèrgwensa ku nan no ta durf di papia di dje i p'esei pa nos komo mayor ta hopi importante pa keda monitoriá I ora bo nota un kambio den komportashon di bo yu, papia kuné i wak kiko por ta pasando. I ku poder di Dios nunka bo haña bo den un situashon ku ta bin resultá ku bo yu a bira víktima di algu asina. Esaki ta un papel hopi importante di nos komo mayor. Klaro, CMMA ta pèrkurá tambe pa huntu ku dosentenan i trahadónan sosial pa tin mas atenshon riba esaki pa nos muchanan. Pero awe mi ke pidi tambe na nos mayornan pa huntu nos sera kabes i nos perkurá pa nos por protegé nos muchanan.